Iapo at dakadakayo, Kasta kumamit ken ka. di pa na kayo waragawag tinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Madaydayaw kuma iti ako. Impakaam mo ni Jesus kadagiti adalan na masapul ang mapasamak iti Jerusalem. Wenno masapul ang mapanak iti Jerusalem, ket adu iti sagabaek apang marparigat dagiti panglakayen, dagiti panguluwen a papadi, ket dagiti mamaestro ti Linteg. Mapapatayak to, ngem mapagungarak to iti maikatlong adlaw. Inya dayo basik ni Pedro ni Jesus sa nabinabalaw. Apo, saan kumaakasta ti sasawem? Kinunada. Saan to ang maaramid ken kadayta? Sinango ni Jesus ni Pedro ket kinunana. Adaywan nak Satanas, may sa kaalaped iti dalan ko. Agsipud ta saan apagayatan ti Dios ti panpanunutem no di ket ti pagayatan ti tao. Kalpasan na kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ti agtarigagay a sumurot kaniya, masapul at ang likudan na ti bagina, ibaklay na ti krus na, ket suruten na. Tati siya sinuman amang ipatpatek iti biyag na, mapukaw nanto. Ngem ti siya sinuman amang yaw-awan ti biyag na, wenno mang yawat iti biyag na gapukan niya, maisalakan nanto. At daaya magungun na ti tao, numatagikwana iti intero alubong, ngem mapukaw na met ti biyag na awan. Awan ti mabalin nga ited ti tao apang subbot iti biyag na. Dandanin umay ti anak ti tao, agraman dagiti angheles na. Umay iti dayag ni amana, ket gungunaan nanto, itunggal maysa, kas mayan nato kadagiti aramid na. Kakabsat ko kay Kristo, ti Ebanghelyo ti Apo. Madaydayaw kuma ket tungpal ti sa amin na bilbilin ken sasaul ti ako. Beloved brothers and sisters, good morning. Kablawan tayo ti tumunggal maysa, good morning, Apo. Na tutudo manen nga bigat. Pagyamanan tayo latagan na po Diyos, tainikan na tayo iti baro nga bigat, ken baro nga biyag. Salunat na makamumanay tapno iti kasta, umay tayo makipagpaset, makipagrambak iti daytoy nga nasantuan na misa ika nga Domingo. Pagyamanan tayo manen ken Apo Dios iti lawas na napalabas, ket intay nga itultuloy nga idawdawatan iti masakmuanan. Nudot duma, matalaga isut mapaspasamang makastoy nga pa nagtutudo, tadi mo nagpatingga ti tudo, nagreklamo tayo. Awang magtana ko di magsarteng ti tudo. Nung madi agtudo, ako di mo agtudo. Kas lang it's like marigatan tayo na kankanayon. Ngam kanya, personally, oray mabaspasaak, ang naklatag reklamo because I wanted the rain for so long. For how many months na inkarkararag tayo nagtudo iti, nang rugi iti May, June, July, nagiti numapanak ti daya, awang July, awang pa'y nakaranop ti daya, sa dala nakaranop iti Agosto. So nga, tapos iti napanak iti lawas na, apo matinag mo nagiti raranop dampiman. So nga, iti palongpong, kanji parte ti bawais. So nga, alakad, yaman tayo natagat Apo Diyos. So that dumapay, iti panagbiag tayo, when we feel iti pakarigatan, iti panagbiag tayo, nagreklamo tayo pa yung nagduma. Iti, nyamad ta na ako, nagriga mo lang na ito yung biag na intad mo kada kami. Na minsan nga rod, at na may isang abakat, Diyos kaluwat na, ginanakumanti kararwana. Nagdadanon kami iti may isang abalay nga takayan anak nga ubi. Bakit neto nung na tayo. Kuna nakitkitan na din siya ubing. Iti nagmayat ti panang kitkita na hamang arod nga manggagamot. Basta kitkitangan na lang. And then, at na nag-aon iti bibig na nga kuna na
Anyan ay anak ko, na itao ka nga umaagrig-rigat dito rabaw tidaga. Nung kitaan tayo, that is a reality no, that dumamag na talaga kasi nagrigat ti agbyag dito rabaw tidaga. Pero that is na itawan a kapanunutan na haan na tao ti agpanpanunot iti kasdi nga sao nga ibagang nanay tao no may agrig-rigat dito rabaw tidaga. Apay, sa lutsud ko, pinaraswaan na tayo nga ni Apo Diyos na kasdi ti ubra tayo o may agrigat dito rabaw tidaga. Where in fact, hindi pinaraswaan na tinubong intad na pinaraswaan na kumpleto amin nga masapol tayo. Diba? Balanse ni lubong. At dati karne, dagiti animal nga kanan tayo. No nangato ti kolesterol mo, at dati ikan, di bye-bye. Ano saan ka, at damot iti bulbulong. Iso nga yung pinaraswan ni Apo Diyos, ti lubong, ken ti tao, haan nga tapno agrig-rigan. Pinaraswan ti Diyos, ti lubong, ken ti tao, tapno iti kasta, umay tayo sa grapon, iti ayat na. That's why nung nagdo makakabsat ko ng Kristo, mali, di bagbaga tayo nga nagrigat dito yung rabaw ti daga. Nung nagduman talaga, hantoy ng magawitan. Gapunta talaga marikna tayo tinapalaos nga rigat, iti panagbiag. Pero, let us try to think of this. Amin tayo at da iti krus na iti panagbiag tayo. Diba? At ang tingko na ni Apo Jesus iti naibasa nga pa sa tinasantuan ng Ebanghelyo, tiag tarigagay a sumurot kaniya, masapul at ang likudan na tibagina, ibaklay na ti krus na, ket suruten na. Amin tayo na addaan tayo iti krus iti panagbiag. Ay, wan Apo, kunayo siguro, nilakay ko ti krus ko ti biag. Manin duma. Ay, wan, niwat bakit ko. Manin duma. Saan ka, dati karubak Apo ti krus ti biag ko. Dagiti ka balay ko ti krus ti biag ko. Kuna tayo siguro na duduma. Pero nagduduma. When no sikakat may isang doktor, ti krus ti biag mo kat no kasanong nga agasan dagiti paagas king ka. No sikakat may isang agubra iti opisina, no kasanong ti krus mo, no kasanong nga palpasan dagiti trabaho ti opisina. No may isa ka nga ina, ti krus mo, kasano ti agserbi akas may isa nga napundo nga ina. Same, iti may isa nga ama, kasano ti agbalin nga ama, kadagiti anak, ti krus iti biyag, no daduma. Pero kakabsat ko kay Kristo, when we have this cross, no panpanunutan tayo, dakkel nga banag iti krus iti panagbiag tayo. Kasi iti krus, no kitkitaan tayo iti krus, iso tinakay sa lakanan tayo. Diba? No awan iti krus na binaklay ni Kristo, na nakailansaan na, haan nga naisalakan ti tao, haan nga napakawan na iti basbasol ti tao, no awan iti krus. Diba? Isot ka po na nga, no kayat no adda no, tapno na pinpintas iti panagbiag tayo, tapno na pinpintas iti panangawat tayo, kadagita nga krus iti biag tayo, we need to take those cross of our lives positively, wholeheartedly. Haan tayo nagbalin nga negatibo kadagiti krus iti panagbiag tayo. But we need to accept them and embrace those deta nga cross nga ited ti Dios kada tayo. Taday taket addan to ited na nga pagsayaatan tayo. Haan man nga itatta ngem iti masangwanan nga aldaw. Kasi ni Kristo iti before Christ ni Kristo gat natiliw. Kadagiti soldado napan nagkararag iti bantay. Napan nagkararag ni Kristo iti bantay. Iti nga naglangat ti dara, gapo iti sobra nga kinapasnag ti panagkarkaranag na. And what did Christ said on his prayer? Ama, ikatam ko makanyak daytoy ako pa ti panagsagaba. Natawaan diya. Well, because let us remember,
ni Kristo tao and at the same time Dios iti may tinrabaw ti daga. Kuna na ama ikatong kumakanyat daytoy ako pati panagsagaba. Iti kinunana. Ngem maaramid kuma hangumhaan nga ti pagayatak ti matungpal no di ket ti pagayatak. That is divine. Di ba? So binana napitpitas ti naramid ni Apo Jesus nga imbaga na nga matungpal kuma iti pagayatak mahaan nga ti pagayatak. That's why masapol nga iti tunggal cross iti panagbiag tayo, iti tunggal rigat iti panagbiag tayo. Let us have that positive attitude in embracing those cross. Tanapinpintas iti kasjay. Nalaglagan pa iti panagbiag tayo no kasjay. Nung kanayon nga nakarigrigat ti biag, nakarigrigat mo't laamin na adagda nga narigat ti panagbiag. Nung dati baklayan tayo ti krus tayo nga siiisam tayo latta. Positibo ti puso kan panunot tayo. Kasi kung na ni Apo Jesus kan ni Pedro kan, idimbaga ni Apo Jesus nga, mandak di Jerusalem, mapapatayak, maparparigatak ng mapagungarak to. Anati kinunan ni Pedro, Apo may kantuman, hamo asaw-sawan ti kasta. Anati kinunan ni Apo Jesus kan ni Pedro, adaywan tak satanas. Haan nga ti pagayatan ni amak ti bagbagam no di nga ti pagayatan ti tao. Kasi datoy nga tao kay kayat tayo nga minudad tumat nanamay apa nagbiag lata. Iti Apo awan ko mati sakit. Apo awan ko mati parikot. Apo awan ko mati dagansunan ti panagbiag. Awanon ano kasi ti panagbiag tayo awan ti masursuro tayo ti rabaw ti daga. We will never learn. No awan iti pakarigatan, pakatuukan. Diba dati ko na dangarod nga haan to pulos maasa tay buneng no hamo nga ikis-kis-kis yan di karburando. Haan to pulos nga tumadom tay konsilyo no hamo nga iyasa. Yan ti karburando. Diba? Kasi magkadatay nga, we will never learn hantay nga tumibker nga kastak tao pasurot ni Kristo no haantay nga lasatan pagdalyasatan dagiti rigat panubok iti daytoy nga biag. Haantay pulos nga may kari. Kasi nagpintas no teko na ngarod awatan tayo positively dagiti cross iti panagbiag tayo. Siraragsak tayo nalaglagan ti panangawit tayo iti cross tayo. Kitaan nyo lagi niya, bubugnot wala bubugnot nga mga agbaklay iti. Una naman kat nga trabaho. Ite pupungtot ka, trabaho kuma, wala ite agbunag ka tiirik kat agpupungtot ka nga kanayon, mapangka agraap, anya mga trabaho, agkarpintero, no agpupungtot ka, tadim kayat, yaw bubraam, agsusurot ka, alalisto ka nga mabadno. Nung dito agtrabaho ka, agmartilyo ka, agkikir ka, agmula ka, anyaman nga trabaho may tibiyag. Nga dito sinaragsak ka nga mang trabaho. Kasi lang dito pa'y mapupuutan na may palpas mo din yung trabaho. Sagsagawisiw ka lagta. Tikat kasdi ko mga talagaman iti panagbiag tayo. No, dati tagan siya ng tibiyag. Sige, yun, may kantoy. Arako po. Diyan cross na ito ni Kristo kanda. Tapos di pa nangarakop na. Tadi tayo nga maasa. Diyan nga dati, diyan nga masurusuro tayo ti agbiag na nasayaan. Take another, we learn from our own experiences in life. We learn from those mistakes. Diba? As tumad, agkamali tayo dudad mabalik na diyan pa ti cross ti panagbiag tayo. We learn from our mistakes, we learn from our failures, but if you continue to repeat your own mistakes, sabali ba yun? Masapon magpampanunod. Diba? So, gabo na, idayit ipalpalagip niya po Jesus kada tayo iti daytoy nga Domingo. Tunggal riga, tunggal krus na adda iti panagbiag tayo, hantay nga awaton, dagita nga krus nga negatibo. Nung awatan tayo itirigat ti panagbiag with a positive heart and a positive mind, nakabaulan tayo dagitarigat iti panagbiag. We embrace them. Taammo tayo
nga adda pagsayaatan nga masursuro tayo kun maalat tayo kalpasan iti panaggrigriga. Dito laglagi punto nga kan kanayon. Ngam haan mo't nga masapul ngam masapul nga kitan tayo mo't nga usto te panangaramat tayo ano panagaramit wenno usto te aramidon tayo itin tayo nga panangaramat kadagi wenno panangawat iti krus iti biag tayo ang mga tukod no sa bali ang mga tukod no kastoy gayam ti pamaya sa bali gayam mo ti turturungam ti biag kasi no daduma kas lang ti demonyo kat sige inakseptar mo dete inawat mo dete krus ti biag na atiw te demonyo kaya di nga pasad ngam adan to pa'y sumaruno no kasano ti pannagnam nga si babaklay ti krus umay nakantupay na sulisugan ti demonyo. He will the devil will offer you light nalalight nga panang pagkat mo iti cross which is haan ko mga rumbag pang shortcutan kung natayo ko mga rod digit ti i-offer ti demonyo kada tayo no awan no dengget tayo ti demonyo haan nga may kari di pa nagsakripisyo tayo mat no dadtuma kasbot ano semana malagipyo kanayon tayo ibagbaga no kwaresma kung nakuma ag-fasting tayo muna tayo ag-fasting tayo muna tayo kung pangantay mo nga panga kung saan ka nag-skip ka ti meal nung tuno na mga kati jay pangal daw mong nakad-adu mo nakang kana mo dyan mo namigat diyan aduklat tako na tayo mo and that is wrong haan nga kasjay sometimes kay awatan tayo ngamin dagiti cross ti panagbiag tayo nung sabali mo ti panangaramat tayo kadagiti cross ti panagbiag tayo. Dear brothers and sisters, this Sunday God is reminding us na ti cross iti panagbiag tayo na nalagaan na namay na amutay nga awatan in a positive way. Ngum nadagsun iti cross iti biag no haan tayo nga ammo nga awatan in a positive way. Dito tilaglagi po ito nga kang kanayon nga dawatan ito nga kang kanayon titulong ni Kristo. Dawatan ito nga kang kanayon titulong ti Diyos. Handoy nga liplipatan day jay. Un Apo at taday ito'y dagansun nga itod mo kanya. Thank you Apo ta ining kanakmanan ti gundaway nga agsursuro iti day ito'y nga biya. Kasi amoy malagip ko pa'y idagsursuro at nagbisikleta kanayon at nga matumba. Nung idinadunggiaran ti tumong ko nga nakasaksakitan impadas ko ti bisikleta na diretsyo kong tinagbisikleta. What does that mean? Natakakabsat. Masapul tayo nga muna iti marigatan tapno makatakder tayo nga nasaya at makapagnatay nga nasaya at iti daytoy trabaho ti daga. And ang kamali tayo nga umuna tapno DJ nga kamali tayo pagsursuruan tayo nga nasayaan. Pagsursuruan tayo tapnuhan tayo nga ulitan iti kamali iti panagbiag tayo. DJ ti kahit nga ibaga ni Apo Jesus kada tayo. We have our own cross. Iti panagbiag tayo. But it's up to us. No kasano tayo nga awatan dagita nga cross tayo. No negatibo at adda nga narigat ti panagbiag. No positibo ti panangawat tayo kadagita nga cross na laglagan na namnam ay itibiyag tayo. Naragragsak ay ti panagbiag tayo.